Sakantiko nimchaksoa ia gitalgipa video-mo, da·alde dingtangmanchaen na·simangna anga nisokatenga gue bagankoba mo ia. Nikatenga ba mo. Indakeming mingsa iaba mo dukni ong·a, dukni katta ong·a. Bajeng doba area-ode guekon dam dongjanigimin den·bikbike galsrangahana mo. Iara kakketma, tol·ama, bebema mo na·simang ia picture-o nikatna gita man·enga mo. Ga·suaha mo gue bagankon damsrangjokna mo. Gue dam dongsrangjanigimin. Iade dukni katta ong·a mo ripengrang mo, tol·ama, bebema. Ia Facebook page-o anga na·simangna nikgipako nisokatenga mo. Bilongjok iade mo, dukni katta mo. Guema guepako dike dame roa mo. Iade maini giminsa haita damenaba donga mo. Ba government-ni ong·enaba donga. Ua den·e galgipani bagan mo. Jekon ong·ode government NH maibani ong·naba donga mo. Aganna gita man·ja. Dema na·simang maike chanchia comment section-o comment ka·atna gita gualnabe mo. Iakosan da·alde ian video update on·ataia. Dema na·simang namnikenchim channel-ko subscribe, share ka·na gita gualnabe mo. Bebe ra·ja mo, indiba na·simang ia picture-o nikatenga mo. Guekon dame dona, ba dam dongjanigimin damsrangjokna mo. Tol·a dakeba nika, maiba dakeba kakket dakeba nika mo. Iade haita mainiba giminsa damade damengen mo. Na·simang nikatenga mo ia screen-o anga nisoktaitaiatenga. Deming jemangan na·simang bebema tol·ama kakketma iako na·simang comment-o ka·atbo. Je dakode ma·sina gita mo. Dukni katta ong·a mo maina guekon dake damede rogen mo skatangde mo. De, nisoenggipa sakantikon dingtangmancha mitela. Namnikenchim channel-ko subscribe aro share, like ka·na gita gualnabe, sakantikon mitela. Sakantinan. Bye bye.